Evet, öncelikle selamünaleyküm. Haymana Gökhan Uzuner, Şehit Gökhan Uzuner mahalleler arası futbol turnuvası 4. günün ilk maçı Eski Kışla Doğan Spor ve Gültepe Spor arasında oynanacak. Bu yayınımızın sponsorları Gültepe Spor adına Enes Demir ve Doğan Spor adına Dila Market Eşref Doğan, teşekkür ediyoruz. Maç şimdi başlayacak. Ve sarı lacivert formayla Doğan Sporu ve siyah kırmızı formayla Gültepe Sporu izleyeceğiz bugün. Günün ilk maçı. Evet, bütün hazırlıklar tamamlandı. Karşılaşma şimdi başlıyor. Ve maç başladı. Recep, Mehmet, Emirhan, Baran, Recep, sol kanattan Gültepe Spor atağı, son anda İbrahim'in müdahalesi, taç atışını Gökhan kullandı Gültepe Spor'da. Yunus Emre ileri doğru. Emirhan, Yunus Emre, Uğur, Ahmet döndü geriye. Kaleci Baran. Evet, 0-0 maç şimdi başladı. Recep, Sinan gönderdi ileriye. Hasan geçemedi. Taç. Evet, ilk yayınlarda karşıdan güneş vurduğu için biraz karanlık düşüyor, kusura bakmayın. Bir taş daha. 0-0 maç şimdi başladı. Sinan kullandı taç atışını. Yunus Emre. Oyna ne yapıyor? Serbest vuruşu Gültepe Spor kullanıyor. Evet, günün ilk maçındayız. Gültepe Spor ve Eski Kışla Doğan Spor'u izliyoruz. Gültepe hata. Kaleci Ramazan. Mehmet, Hasan, Şahin ileriye doğru. Gelişine İbrahim, taç. Gültepe Spor adına Enes Demir ve Doğan Spor adına Dila Market Eşref Doğan, bu yayınımızın sponsorlar, teşekkür ediyoruz. 0-0'lık eşitlik devam ediyor ilk yarıda. Hasan, Yusuf geçemedi. Mehmet. Şimdi sağ kanattan ilerliyor Doğan Spor.
Sinan. Ömer. Hasan. Hasan gönderdi Yusuf'a doğru. Hızlı bir top. Mehmet bıraktı. Kaleci Baran. Baran eliyle hemen başlattı sağ tarafa doğru. Şahin. Doğan Spor hata. Son anda Mehmet girdi araya. Emirhan. Emirhan gönderdi ileri doğru. Mustafa geçemedi. Taç. İbrahim yetişemedi. Taç. Uğur başlattı. Gökhan. Serbest vuruşu Eskikışla Doğan Spor kullanacak. Evet 0-0. Halil İbrahim kullanıyor serbest vuruşu Doğan Spor'dan. Hasan. Şahin bıraktı. Ahmet. Emirhan. Sağ kanattan geliyor Gürtübe Spor. Emirhan. Emirhan. Emirhan verdi. Mustafa. Tekrar Emirhan. Uğur. Uğur vurdu. Defansa çarptı ve gol. Uğur vurdu. Doğan Spor'da Ömer'e çarptı. Ömer'e çarpan top Doğan Spor filelerine gitti. Skor 1-0 oldu. Gültepe Spor Doğan Spor karşısında 1-0 öne geçti. Altıncı dakika. Gültepe Spor 1, Doğan Spor 0. Ömer. Doğan Spor serbest vuruş kullanıyor. Ömer topun başında. Ömer direkt kaleye doğru. Son anda kaleci Baran. Halil İbrahim. Sinan. Halil İbrahim. Döndü geriye kaleci Ramazan. Tekrar Halil İbrahim. Hasan. Yusuf. Taç. Ömer. Taç atışını Gültepe Spor kullanacak. Uğur'un şutunda top Ömer'e çarptı Doğan Spor'da. Kaleci Ramazan yetişemedi. 1-0 öne geçti Gültepe Spor Doğan Spor karşısında. Gökhan. Gültepe Spor hata. Mustafa. Mustafa verdi Emirhan. Emirhan vurdu dışarıya. Haymana Şehit Gökhan Uzuner futbol turnuvasında, mahalle arası futbol turnuvasında 4. günün ilk maçı Eskikışla Doğan Spor arasında, Eskikışla Doğan Spor ve Gültepe Spor arasında oynanıyor. Gültepe Spor'un 1-0 üstünlüğü devam ediyor. İlk yarıdayız.
Gila Market, Eşref Doğan ve Gültepe Spor adına Enes Demir sponsorluğunda izliyorsunuz bu yayınımızı. Kale vuruşuyla maç devam edecek. Sinan'da bir sakatlık vardı. Şimdi kalktı. Ramazan hemen başlattı. Halil İbrahim. Halil İbrahim gönderdi ileri doğru. Yunus. Korner. Köşe vuruşunu Doğan Spor kullanacak. Arka tarafa doğru bir kafa Hasan'dan atak devam ediyor. Yusuf vurdu. Üst filelerde kaldı. Kaleci Baran da uzanmıştı. Gültepe Spor'un Doğan Spor karşısında 1-0 üstünlüğü devam ediyor. Recep, Gökhan, Mehmet sağ kanattan ilerliyor Gültepe Spor. Şahin, Gökhan tutamadı taç atışını. Doğan Spor kullandı. Yere doğru bir uzun top. Mustafa geçemedi. Şimdi geçti. Uğur. Kaleci Ramazan. Sinan. İbrahim. Hasan. İbrahim. Emirhan'la Gültepe Spor atağı. Emirhan verdi sol tarafa. Mustafa. Ramazan uzaklaştırdı. Taç. Emirhan. Emirhan. Serbest vuruş kullanıyor Gültepe Spor. Çarpan top son anda kaleci Ramazan. O zaman 9 çarpı aşağı 135 lira. Pazarlık yapsak 150 lira verelim. Gültepe Spor köşe vuruşu kullanıyor. Hemen kullandılar. Direkt kaleye doğru bir şut. Halil İbrahim. Halil İbrahim geçmedi. Muhammed. Kaleye yine bir şut dışarıya. Yunus Emre denedi. Out. Kale vuruşunu hemen başlattı. Doğan Spor. İbrahim. Emirhan. Halil İbrahim. Hasan. Sol kanattan Doğan Spor atağı. Emrullah. Hasan. Hasan geçemedi.
Mehmet. Mehmet verdi sağ tarafa doğru. Evet, köşe vuruşu kullanılsın dedi hakem. Köşe vuruşunu Gültepespor kullanacak. Abi 3-4 tane yiyeceğiz, bilmem gelir. Değil mi? Aynen maça gel orada yenileceğiz. Bu karşıyı da var, galibiyet kazanak. Recep topun başında Gültepespor'da. Gültepespor 1, Doğanspor 0, 1-0. Tamam o zaman, yetimler. Bir kafa yine Ömer. Out. Korner. Sen girer. Gir. Mustafa vurdu. Ömer'den bir ters vuruş. Korner. Biraz önce Uğur'un dışarıdan ceza sahası dışından vurduğu şut Ömer'in ayağına çarpmıştı. Top Doğanspor kalelerine gitmişti. Kalesine gitmişti. Gültepespor 1-0 öne geçti. Köşe vuruşu kullanılıyor. Boşta kalan top. Mehmet. Şahin vurdu yerden, kaleci Ramazan. Mehmet. Taç. Ömer. Yunus Emre Taç. Şahin öncesinde hakemin düdüğü serbest vuruşu Gültepespor kullanacak. Mehmet. Taç. Gültepespor 1, Eskikışla Doğanspor 0, 1-0. 2 adayız. Dakika 17. He? O ne taşıdı lan? Muhammed. Taç. Oyna! Lan sakin ya. Ne oldu? Niye heyecanlandın? Hasan. Geçemedi Mehmet. Taç. Taç atsın. Doğanspor kullanıyor. Hasan. Kral. Mehmet. Faul var dedi hakem. Serbest vuruşu Doğanspor kullanacak. İtiraz var yine hakeme. O 26 mı? Gültepe'de. Topun başında Halil İbrahim var. Doğanspor'da serbest vuruş kullanılıyor. İbrahim gönderdi ileri doğru. Yusuf vuramadı.
Yusuf Yıldız rövaşata deneyecekti. Ağırlığından herhalde kalkamadı. Hasan. Out. Ali İbrahim. Ömer. Ali İbrahim. Ömer. Ömer yerde kaldı. Faul var dedi hakem. Serbest vuruşu Doğan Spor kullanacak. Gültepe Spor 1. Eskikışla Doğan Spor 0-1-0. Topun başında Halil İbrahim var. Doğan Spor'da. Halil İbrahim gönderdi. Emirhan. Gültepe'den bir kontra atak. Geçmedi Ömer. Hadi oğlum ya. Hadi aslanım ya. Mehmet. Şahin. Şahin. Şahin geçemedi. Emrullah gönderdi ileri doğru. Mehmet. Yusuf aldı. Düzeltiyorum. Hasan. Şimdi Yusuf. Yusuf. Atak devam ediyor. Yusuf. Yusuf geçemedi. Abi çay ister misin? Serbest vuruşu Gültepe Spor kullanacak. Ana. Şu kağıdı düzeltsene. Hamza. Hamza. Evet, sakatlık vardı. Hakem bu arada su molası verdi. Su molasının ardından maç devam edecek. Yayın sponsorlarımız Doğan Spor adına Dilan Market, Eşref Doğan ve Gültepe Spor adına Enes Demir. Teşekkür ediyoruz. Su molasının ardından maç devam edecek.
Evet, hakem gelin dedi. Gültepe Spor 1, Eski Kışla Spor Doğan, Eski Kışla Doğan Spor 0, 1-0. Vekilim kolay gelsin. Eyvallah. Yalnız Kur'an'da geliriz Kur'an'ı gider. Nasıl abi? Evet, serbest vuruşu Gültepe Spor kullanıyor. Kaleci Baran'la. Gönderdi ileri doğru. İbrahim. Sen gözü tuttu mu? Taç atışını Gültepe Spor kullanacak. Yaratsın falan gitsin. Adamın kamerasını kapatma. Gültepe hata. Bir şut. Kaleci Ramazan. Muhammed vurmuştu. Kaleci Ramazan aldı. Şimdi Şahin sağ kanattan ilerliyor Gültepe Spor. Şahin. Emirhan. Uzaktan yine bir şut. Kaleci Ramazan'a çok rahat bir top. Ramazan. Faul verdi hakem, serbest vuruşu Gültepe Spor kullanacak. Recep yerde kalmıştı. Gültepe Spor 1, Eski Kışla Doğan Spor 0, 1-0. Sen hadi oradan bir şey Umut. Bülent Hoca nerede? Recep'le serbest vuruş kullanıyor. Doğan Spor, Gültepe Spor. Şahin vurdu. Defansa çarpan top. Ramazan yetişti, aldı. Evet, buradan bütün pazarcı abilerimize selamlarımızı gönderiyoruz. Doğan Spor hata. Yusuf geçemedi. Hakem out dedi. Kale vuruşunu Gültepe Spor kullanacak. Recep verdi ortaya, Mehmet. Mehmet. Şahin. Araya girdi İbrahim Çiçek. Şimdi Mehmet. İleri doğru bir uzun top. Offside. Mehmet de serbest vuruş kullandı Gültepe Spor. Ali İbrahim. İbrahim Çiçek. Verdi sağ tarafa doğru. Emrullah.
Yusuf. Geçemediler Yunus Emre. Yunus Emre sağ kanattan ilerliyor. Ahmet yerde kaldı. Şimdi Emirhan taç. Ahmet yerde. Oyun devam ediyor. Eline çarptı dedi hakem. Bir sakatlık var Ahmet'te Gültepe Spor'da. Evet, Gültepe Spor 1, Eski Kışla Doğan Spor 0, 1-0. 7 numara Uğur'un golüyle 1-0 önde Gültepe Spor Doğan Spor karşısında. Ki. Wah, ada. Gel anda da gel. Bir daha yakın gitmiş. Serbest vuruş kullandı Gültepe Spor. İleri doğru bir uzun top. Doğan Spor kullandı. Ömer, Hasan, İbrahim verdi sağ tarafa. Sinan, Ali İbrahim. Ali İbrahim'den bir haftalık pas. Emrullah söktü aldı. Şimdi İbrahim Çiçek. Ömer gönderdi ileriye doğru. Sol kanattan Doğan Spor atağı. Şahin. Gültepe atağı. Perde ortaya. Yunus Emre. Yunus Emre gönderdi ileri doğru. Hiç kimse yok. Kaleci Ramazan. Ali İbrahim. Ömer. İbrahim. Serbest vuruşu Doğan Spor kullanacak. Dakika 31. Gültepe Spor 1. Doğan Spor 0. Serbest vuruşu Doğan Spor kullanacak. Ali İbrahim. Gökhan. Out. En altta kale. Kale vuruşunu Gültepe Spor kullanıyor. Emirhan gönderdi ileri doğru Halil İbrahim. Halil İbrahim'den sol tarafa doğru bir uzun top. Şahin. Mehmet uzaklaştırdı. Ahmet. Yunus Emre. Emirhan. Emirhan yerden gönderdi. Gültepe Spor atağı. Ahmet uzaktan vurdu ve gol. Ahmet'in muhteşem golü Gültepe Spor'u 2-0 öne geçirdi. Uzaklardan vurdu. Ahmet'in golüyle 2-0 öne geçti Gültepe Spor Doğan Spor karşısında. Büyük daha bilir mi şu an? Ya o da duruyor.
İlk yarı sonlarında skor 2-0 yaptı Gültepe Spor. Bilmiyorum. Evet 3 dakika normal süreye eklenecek. 3 dakika daha oynanacak ilk yarı. Ömer, Bu değil, bu değil. Ömer geçemedi Emirhan. Bu değil. Emirhan, Hey ha, koşuyor. Emirhan hızlı. Emirhan geçti. Emirhan'dan bir çalım daha. Gültepe Spor hata. Emirhan vurdu. Savunmaya çarpan top. Korner. Köşe vuruşunu Gültepe Spor kullanacak. Ahmet geçti topun başına. Şimdi Emirhan'a bıraktı. Hemen kullandı Gültepe Spor. Seni bir tamam vur. Muhammed geçemedi. Ömer, Hasan sol kanattan ilerliyor Doğan Spor. İleri doğru gönderdiler. Yusuf için hızlı bir top. Kaleci Baran. Baran yerden sağ tarafa doğru. Şahin. Abi. Faul var dedi hakem, serbest vuruşu. Gültepe Spor kullanacak. Duraklama dakikaları son 2 dakika. Mehmet ileri doğru. Osman. Tekrar Osman. Sinan. Taç. Taç atışını Gültepe Spor kullanıyor. Emirhan. İbrahim. Emrullah. İbrahim. Ömer. Sağ kanada Halil İbrahim. Sağ kanattan ilerliyor Doğan Spor. Halil İbrahim. Serbest vuruş kullandı Halil İbrahim'e. Hakem. Serbest vuruşu Doğan Spor kullanacak. Gültepe Spor 2, Doğan Spor 0, 2-0. Son 1 dakika, 3 dakika uzatma verilmişti. Mehmet. Taç. Taç atışını kullanıyor Doğan Spor. Şimdi sağ kanattan hızlı çıkacaktı Gültepe Spor. Hakem ilk yarıyı bitirdi. Gültepe Spor 2, Doğan Spor 0. Yayın sponsorlarımız Gültepe Spor adına Enes Demir ve Doğan Spor adına Dila Market, Eşref Doğan, bu yayınımızın sponsorları, teşekkür ediyoruz. Evet, Karapınar maçı için Ömer Sabancı hazırlıklarını yapıyor. Karapınar maçında YouTube'da Umut TV'den takip edebilirsiniz. Evet, ikinci yarıda görüşmek üzere.